Baengh orn bieqc siang-hnyangx oc, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh Tin-Hungh oc, doix jienv ih hnoi se bieqc siang-hnyangx nyei hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh jiex da'yietv hnyangx, mbuo buatc Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv ih hnyangx nyei siang-hnyangx oix maaih qangx duqv caux mbuo yiem naaiv jiu tong zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnyangx nyei siang-hnyangx tov Tin-Hungh nyei fuqv, tov Ziouv nyei baengh orn, ndau wuov bieqc taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei hnyouv. Meih gunv ih hnoi meih sienx Tin-Hungh fai maiv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac, ih hnyangx nyei siang-hnyangx yaac tov Tin-Hungh tengx oc mienh muoz-doic maaih Ziouv nyei baengh orn. Ziouv Tin-Hungh ganh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh oc, mienh muoz-doic aac. Gunv liouh hnyouv ndau wuov mangc maaih qangx muangx taux Ziouv nyei kuv fienx oc. Ndau wuov bieqc ih hnyangx nyei ndau wuov siang-hnyangx oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc. Weic haaix diuc mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen se weic haaix diuc? Liuz mbuo oix zuqc jiex seix yiem naaiv baamh gen se haaix nyungc? Mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh maengc za'gengh maaih waac-naaic camv nyei oc. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, weic haaix diuc mbuo cuotv seix fai ni oc? Cuotv seix daaih mbuo daic liuz mbuo mingh haaix? Naaiv se benx hnangv jangx waac-naaic bun taux mbuo. Weic naaiv ih hnoi oc, ndau wuov bun mbuo mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih hnamv taux mbuo baamh mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh nyei maengc yiem naaiv baamh gen za'gengh kouv ga'naanh fai buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, yaac hnamv maiv tong gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo daic liuz oix mingh haaix, mbuo nyei lingh wuonh za'gengh oix mingh haaix. Mienh muoz-doic, bun mbuo seix hnamv mangc gaax, se gorngv meih daic liuz meih nyei lingh wuonh mingh haaix? Naaiv benx waac-naaic taux meih ganh nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh maaih naaiv norm waac-naaic taux mbuo lungh ndiev mienh. Liuz zoux kuv sic fai fiou gong-daqv naaic, za'gengh haih tengx duqv mbuo faaux tin-dorngh nyei fai? Mienh muoz-doic, meih hnamv daaih meih fiou gong-daqv caux zoux kuv sic daaih lauh, meih hiuv duqv dingc gorngv naaic deix kuv sic fai meih fiou gong-daqv nyei jauv haih tengx meih duqv faaux tin-dorngh nyei fai? Weic naaiv mbuo benx hnangv jangx waac-naaic taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Liuz fai meih hnamv daaih maaih haaix dauh haih tengx guangc mbuo nyei zuiz duqv nyei fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nzunc mbuo zoux dorngc leih go Tin-Hungh fai maiv gunv yiem naaiv baamh gen mbuo zoux nyei jauv, mbuo qiemx zuqc ndau wuov yietc dauh mienh dongh haih guangc duqv mbuo nyei zuiz, zeiz nyei fai mienh muoz-doic? Weic naaiv meih hnamv daaih haaix dauh haih tengx guangc duqv meih nyei zuiz? Weic naaiv mbuo naaiv deix jauv naaiv deix waac-naaic se benx longc jienv haic bun taux yietc zungv mienh muoz-doic. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv gaengh duqv waac-dau fai mbuo maiv gaengh bieqc hnyouv taux naaiv deix dau nyei waac nor, bun mbuo zimh jienv naaiv norm ndau wuov fangx nangh mingh. Liuz yie manc-manc oix ndau wuov maaih qangx, manc-manc longc qangx zoux daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei maengc, ei jienv Ging-Sou ndau wuov gorngv nyei jauv. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo nyei lingh wuonh se qiemx zuqc nyanc hopv. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc lingh wuonh nyei jauv haih hlo faaux fai bun mbuo za'gengh maaih dunh yunh nyei maengc, yaac hiuv duqv dingc gorngv mbuo ih hnoi daic liuz mbuo duqv nzuonx tin-dorngh caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic, weic naaiv oix bun mbuo koi hnyouv lomh nzoih muangx taux naaiv deix kuv fienx. Se gorngv longc duqv zien nyei gorngv daaih tengx duqv mienh muoz-doic nor, gunv sienx yaac ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo muangx liuz haiz ndau wuov eix maiv duqv yaac mv benx haaix nyungc, mienh muoz-doic, weic zuqc naaiv se Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac, Ziouv nyei kuv fienx se bun taux lungh ndiev mouz laanh mienh. Weic naaiv tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Sienx nyei mienh sienx liuz yaac za'gengh jorm hnyouv yaac henv faaux. Maiv gaengh sienx nyei muangx liuz yaac haih mengh baeqc bieqc hnyouv bun mbuo duqv maaih qangx hnamv taux mbuo baamh mienh nyei maengc qiemx zuqc nyei jauv se hnangv haaix. Weic naaiv ndaangc mbuo oix jiez gorn gorngv gauh muonc deix nor, oix lomh nzoih daux gaux oc. Bun mbuo gipv m'zing daux gaux oc, mienh muoz-doic. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv ih hnoi benx longx nyei qangx, longx nyei siang-hnyangx, dongh yie mbuo oix jiez gorn muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac bun ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm mungv, zoux haaix nyungc gong, maiv gunv m'jangc m'sieqv, fu'jueiv, domh mienh, ong-gux, haaix laanh mienh yaac fih hnangv, dongh ninh mbuo koi hnyouv zipv Ziouv nyei kuv fienx, koi hnyouv sienx meih Ziouv Ging-Sou nyei waac nor, Ziouv aac, tov meih longc Singx Lingh dongz ninh mbuo nyei hnyouv yaac tengx ninh mbuo zoix yungz daaih, bun ninh mbuo za'gengh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc ziangh jienv caux Tin-Hungh. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc dongh mbuo ndau wuov hnamv taux liuz, yaac tengx mbuo duqv bieqc hnyouv. Weic naaiv yie oix bun mbuo lomh nzoih hnamv taux naaiv. Mbuo yiem baamh gen cuotv seix yietc nzunc liuz, se gorngv mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen hnangv, mbuo mv sienx kaux Yesu nor, mbuo oix zuqc daic i nzunc. Cuotv seix yietc nzunc oix zuqc daic i nzunc. Mv baac se gorngv mbuo cuotv seix i nzunc nor, mbuo daic nduqc nzunc hnangv. Naaiv se benx longc jienv haic bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih hnamv jienv mingh mangc gaax oc. Naaiv deix waac zien nyei fai jaav? Se gorngv hnamv jienv mingh liuz, hitv deix yie manc-manc porv mengh taux ninh nyei eix leiz. Ih zanc oix bun mbuo mangc jienv mingh. Se gorngv mbuo zimh jienv muangx jienv nzengc naaiv deix fangx nangh dorngx nor, yie sienx gorngv meih haih bieqc hnyouv taux naaiv deix nyei eix leiz. Cuotv seix yietc nzunc, daic i nzunc. Cuotv seix i nzunc, daic yietc nzunc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih cuotv seix mbu'ziex nzunc? Se gorngv meih cuotv seix yietc nzunc nor, meih oix zuqc daic i nzunc. Se gorngv ih hnoi mienh muoz-doic duqv cuotv seix i nzunc liuz nor, meih daic nduqc nzunc hnangv. Weic naaiv mienh muoz-doic, naaiv se benx longc jienv haic gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi yie oix bun mbuo lomh nzoih hnamv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Ging-Sou duqv gorngv taux naaiv deix jauv bun mbuo mengh baeqc. Ging-Sou duqv njaaux mbuo taux baamh mienh nyei hnyouv. Weic haaix diuc Tin-Hungh hietv hnyouv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv? Weic zuqc Cong-Mengh Waac yiem da'feix zaang 23 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh maaih maengc. Hnangv naaic mbuo nyei maengc nyei gorn se yiem haaix daaih? Yiem hnyouv cuotv daaih. Liuz mbuo nyei hnyouv naaic yiem haaix zeix daaih? Naaic se Tin-Hungh zeix daaih. Weic naaiv oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv. Naaiv se Ging-Sou donv mbuo nyei waac. Se gorngv mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv, zoux hnyouv cing-nzengc, goux longx faix fim mbuo nyei hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo nyei maengc, mbuo nyei nduov eix yaac goiv yienc zeiz nyei fai? Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh nyei hnyouv ih hnoi oix lomh nzoih daaih mangc gaax, mbuo baamh mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor? Mbuo oix zuqc faix fim nyei se hnangv haaix nor? Mbuo buatc taux naaiv dauh janx, mienh muoz-doic, mbuo mangc naaiv dauh janx nyei maengc oc. Ninh nyei hnyouv maaih nzoih naaiv deix zungv ga'naaiv. Ninh nyei hnyouv jieqv buangv nzengc naaiv deix saeng-kuv, liuz zoux bun ninh nyei hmien maiv njien-youh orn-lorqc. Naaiv dauh janx ninh maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu weic zuqc Ging-Sou caux yiem ga'nyiec ninh nyei hnyouv. Naaiv norm norqc beiv taux Singx Lingh caux yiem ga'nyiec. Weic naaiv ninh maiv maaih njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv ninh cingx daaih hnangv nor, ndau wuov maiv duqv baengh orn, zeiz nyei fai? Weic naaiv ninh nyei maengc cingx daaih maiv lamh kaux weic zuqc ninh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh yaac maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh nyei hnyouv maiv maaih maengc oc. Liuz Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo yiem Hipv^lu Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc gorngv, loz-hnoi naaic Tin-Hungh longc ninh nyei zuangx douc waac mienh, yaac longc ziex nyungc za'eix caux mbuo fai caux mbuo mienh Tin-Hungh nyei ndau wuov baeqc fingx gorngv waac camv nzunc. Mv baac yiem naaiv deix setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn caux mbuo gorngv. Naaiv dauh Dorn Tin-Hungh longc zeix maanc muotc yaac paaiv ninh hnangv nor njiec naaiv baamh gen, ninh yaac nzipc maanc muotc benx ninh nyei jaa-dingh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh fai yiem naaiv lungh ndiev mienh haih mengh baeqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc baamh gen nyei yietc zungv hieh zoih, yietc zungv ga'naaiv dongh Ziouv zeix daaih, mbuo ziouc peix fuc haic, naaiv se buatc maaih Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Mv baac setv mueiz ih jaax hnoi fai setv mueiz nyei hnoi, nqa'haav laai setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn bun cing gorngv Tin-Hungh ndo wuov mbenc ziangx Yesu, mbenc ziangx ninh nyei Dorn oix njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux lungh ndiev mienh, weic tengx mbuo baamh mienh nyei hnyouv dongh maaih naaiv deix jauv, orqv nyei jauv, orqv nyei hnyouv liuz cing-nzengc. Naaiv se Tin-Hungh mbenc daaih. Weic naaiv ih jaax hnoi maiv maaih ganh nyungc za'eix cuotv liuz Tin-Hungh nyei za'eix tengx mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, yaac bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo duqv maaih lamh hnamv se kaux bangc Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv Matv^taai Sou da'3 zaang 16 yiemc, mienh muoz-doic aac, Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor yiem nor yaac nzopc jienv ninh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo buatc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en njiec taux lungh ndiev mienh. Dongh Ziouv Yesu cuotv seix jiex wuom nyei leiz, Singx Lingh njiec daaih yiem ninh nyei maengc. Liuz Ziouv Yesu benx yietc dauh dongh tengx meih tengx yie duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen se ei jienv Ging-Sou nyei waac. Liuz joux-joux Ging-Sou nyei waac za'gengh zien. Weic naaiv dongh Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc se oix tengx mbuo baamh mienh nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Weic naaiv yiem Matv^taai Sou 15 zaang 19 yiemc yaac gorngv, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haaix nor haih hnamv cuotv waaic nyei sic, daix mienh, hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaangc, zoux jaav zorng-zengx, gorngv doqc mienh. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Hnamv cuotv nyei se waaic nyei jauv. Maiv gunv maaih hnyouv hnamv longx mv baac haaix nor maiv maaih qaqv haih zoux duqv, maiv maaih qaqv haih zoux longx, weic zuqc mbuo maaih ndo wuov Saadaan nyei hnyouv. Mbuo maaih mienv fai maaih zuiz gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mangc naaiv deix saeng-kuv yiem naaiv dauh janx nyei maengc, naaiv dauh mienh nyei maengc. Ninh hnangv nor maaih nzoih naaiv deix saeng-kuv. Hitv dangh yie oix manc-manc porv mengh yietc nyungc saeng-kuv beiv taux haaix nyungc nyei eix leiz, weic bun mbuo hiuv duqv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv ei Ging-Sou njaaux nyei se mbuo mouz laanh mienh maaih daix mienh nyei hnyouv, hienx auv hienx nqox nyei jauv, ndo wuov zoux maiv benx nyei jauv. Mbuo cingx daaih buatc ih jaax hnoi baamh mienh nyei hnyouv se haaix nor gunv zoux gunv leih go jienv Tin-Hungh mingh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc faix fim goux longx mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih goux longx meih nyei hnyouv nyei fai? Yiem da'yietv Bide da'2 zaang 11 yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux kungx haaix nor caux lingh wuonh haaix nor mborqv jaax. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ziex dauh ndo wuov mienh, se gorngv mbuo maiv goux longx mbuo baamh mienh nyei hnyouv, maiv goux longx mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nyei maengc cingx daaih caux Singx Lingh mborqv jaax fai lingh wuonh mborqv jaax. Eix leiz maiv a'hneiv Singx Lingh nyei gong, maiv a'hneiv Ziouv nyei kuv fienx, maiv oix muangx Ging-Sou nyei waac, maiv oix zipv, maiv oix doqc Ging-Sou nyei waac, weic zuqc yiem hnyouv gu'nyuoz maaih Saadaan gunv jienv, maaih hnyouv, maaih orqv nyei hnyouv gunv jienv. Weic naaiv haaix zanc muangx kuv fienx, haaix zanc muangx longx nyei jauv dongh Tin-Hungh njaaux nyei nor, hnangv nor mbuo oix ngaengc oix doix-dekc. Mv baac naaiv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic, mbuo buatc taux naaiv dauh janx nyei maengc mangc gaax ninh hnyouv. Weic naaiv ninh maaih nzoih naaiv nyungc hnyouv. Naaiv se benx nyungc zeiv beiv taux mbuo yiem naaiv baamh gen. Gorngv mbuo cuotv seix nduqc nzunc hnangv nor, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv camv haic buangv daaih, buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo maiv haih tengx duqv mbuo ganh, zeiz nyei fai? Meih yaac maiv haih tengx yie, yaac maiv haih tengx meih, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Weic naaiv ih zanc yie oix bun mbuo manc-manc bieqc hnyouv liuz mangc muonc taux deix naaiv deix saeng-kuv nyei eix leiz. Mienh muoz-doic, bun mbuo mangc, da'yietv mbuo mangc taux naaiv, ndo wuov jiem-zinh oc. Maaih mienh gorngv naaiv benx jiem-zinh liuz naaiv, Ov, ninh gauh hlo jomc-zinh, mbu'ndongx nyei jomc-zinh nor oix benx ndau wuov jomc-zinh hungh. Yaac longc duqv nyei oc, benx jomc-zinh hungh weic zuqc ninh nzueic. Naaiv nyungc norqc nor mingh mbuo mienh mingh fatv deix ninh hnangv nor, ninh piang ninh nyei ndaatv fai zoux ninh nyei dueiv daaih hnangv nor, ndau wuov njang fai zoux daaih nzueic nyei bun mienh mangc, mangc buatc, mienh mingh haaix ninh aengv aengv ninh. Naaiv beiv taux haaix nyungc? Jomc-zinh hungh se beiv taux ceng-hlo fai zoux maux, ceng ganh nzueic, ceng ganh longx, ganh gauh yaauc, maiv qiemx zuqc ndau wuov nyiemc zuiz, weic zuqc hiuv duqv ganh se longx haic. Mienh muoz-doic, mbuo buatc yiem naaiv baamh gen mbuo maaih mienh maaih naaiv nyungc hnyouv zeiz nyei fai? Muangx Ziouv nyei kuv fienx, Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo se zuiz-mienh qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo haaix nor gorngv, ov, ninh mbuo maiv maaih zuiz, ninh mbuo se mienh longx mienh, mv duqv zoux waaic sic. Weic naaiv maiv qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx. Naaiv se maaih jomc-zinh hungh nyei hnyouv yiem ninh nyei maengc. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih jomc-zinh hungh yiem meih nyei hnyouv nyei fai? Se gorngv ih hnoi meih maaih ceng-hlo nyei, ndau wuov ceng-hlo zoux maux nor, bun cing meih maaih jomc-zinh hungh yiem meih nyei hnyouv. Mbuo aengx mingh mangc mingh, da'nyeic se gorngv taux yungh. Mienh muoz-doic, mbuo mangc naaiv, naaiv yungh, njiec daaih mangc yungh se beiv taux norm hoz. Mienh muoz-doic, yungh nyei eix leiz fai yungh se beiv taux norm hoz. Se gorngv haaix dauh norm hoz, ninh maaih yungh nyei eix leiz. Mbuo baamh mienh za'gengh norm hoz nyei, mienh muoz-doic. Da'baav norm hoz, hoz duqv ndo nyei, sekv-sekv nyei hoz da'baav, mienh muoz-doic. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc taux baamh mienh norm hoz maiv kangv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo buatc taux Ziouv nyei kuv fienx, mbuo buatc taux mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx nor, yie sienx gorngv maaih ziex dorh mienh, maaih camv dauh nyei muangx haiz, duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx camv nzunc nyei, mv baac norm hoz maiv kangv oix goiv hnyouv sienx. Naaiv se weic zuqc maaih ndau wuov yungh nyei fiem-fingx, maaih yungh yiem ninh hnyouv nyei eix leiz. Da'faam nyungc ni, mienh muoz-doic aac, da'faam se dungz oc. Dungz naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh nor se yungz dungz nyei mienh zeiz nyei fai? Yungz dungz daaih, yiem faix nyei ziangh hoc cuotv seix daaih, da'buatc mbuo mienh yungz jienv dungz daaih oc. Weic naaiv dungz se ninh nyei beiv taux la'hlopv nyei jauv zeiz nyei fai? Maiv cing-nzengc nyei jauv. Naaiv se gorngv taux dungz. Maaih haaix dauh mienh dongh yungz dungz liuz nzaaux nzengc, dorh dungz nzaaux ziangx sin liuz nzengc nyei zorng jienv, meih hnamv daaih ninh haih nzengc nyei fai mv la'hlopv maaih nyei fai? Benx mingh maiv duqv zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo buatc dungz, maiv gunv ninh ndongc haaix nzengc, nzaaux ziangx nzunh ziangx, mv baac se gorngv ninh buatc ndau wuov wuom-domh fai buatc hnangv nor, njaangh fai buatc la'hlopv nyei dorngx ninh hnangv nor, njiec mingh bueix jienv yiem wuov, ndau wuov guinh mingh guinh daaih yiem wuov hnangv nor, a'hneiv haic. Weic naaiv mbuo buatc dungz nyei eix leiz se beiv taux a'hneiv la'hlopv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh oix bun mbuo lungh ndiev mienh zoux cing-nzengc nyei mienh? Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh se cing-nzengc. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh se cingx daaih oix zuqc cing-nzengc. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo ganh maiv haih cing-nzengc, se gorngv kaux mbuo ganh nyei za'eix. Zeiz nyei fai? Yie ganh yaac maiv haih cing-nzengc, se gorngv yie bangc yie ganh nyei qaqv, yie yietc dauh zuiz-mienh, dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx yie. Weic naaiv yie yaac fih hnangv nyei oix kuinx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv, mbuo baamh mienh nyei eix leiz, mbuo baamh mienh se hnangv dungz nor, la'hlopv yaac maiv cing-nzengc. Mv baac haaix dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu, haaix dauh dongh kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, nzaaux nzengc ninh nyei maengc, ninh nyei maengc, ninh nyei hnyouv, ninh nyei lingh wuonh ziouc cing-nzengc hnangv Ziouv Yesu, zuangv Ziouv Yesu, liuz cingx daaih duqv caux Tin-Hungh jiu tong horpc hnyouv, mienh muoz-doic. Weic naaiv, naaiv se gengh benx longc jienv haic bun taux mbuo. Tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Mbuo buatc taux naaiv dauh Janx oc, ninh maaih la'hlopv nyei hnyouv. Haaix nyungc la'hlopv, haaix nyungc maiv cing-nzengc nor ninh oix zoux. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi lungh ndiev mienh, mbuo buatc maaih naaiv nyungc fiem-fingx zeiz nyei fai? Maaih naaiv nyungc fiem-fingx weic zuqc ninh mbuo maiv maaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maiv bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Da'feix nyungc mienh muoz-doic mbuo aengx mangc gaax oc. Da'feix nyungc se gorngv taux doqc. Doqc naaic beiv taux haaix nyungc mienh muoz-doic? Doqc se beiv taux lueic nyei jauv. O mienh muoz-doic, mbuo buatc jiex nyei fai? Mienh lueic mienh, maiv zuqc mingh nangc mangc haaix ndau gox, oc, mangc gaux taux ganh nyei maengc. Meih hnamv daaih meih lueic jiex nyei fai? Mbuo baamh mienh naaiv za'gengh lueic haic zeiz nyei fai? Maaih ziex nzunc mbuo lueic maiv oix doqc Ging-Sou. Maaih ziex nzunc mbuo lueic maiv oix mingh zoux leiz-baaix. Maaih ziex nzunc mbuo lueic maiv oix daux gaux, lueic maiv baaux nzung ceng Tin-Hungh, lueic maiv ceng Tin-Hungh, lueic maiv zunh kuv fienx, zeiz nyei fai? Naaiv maaih ziex nyungc dongh mbuo lueic, maaih doqc nyei fiem-fingx, maaih doqc nyei eix leiz yiem mbuo nyei maengc, zeiz nyei fai? Maiv gunv mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh mienh fai sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih doqc nyei eix leiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx fai qiemx zuqc ndau wuov Ging-Sou nyei waac dongh benx lingh wuonh nyei nyanc hopv, weic bun mbuo haih hingh jiex lueic nyei jauv, weic bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo manc-manc hingh jiex lueic nyei jauv liuz, jiez gorn jienh zoux leiz-baaix, jienh doqc Ging-Sou, jienh hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, naaiv za'gengh longc jienv nyei bun taux mbuo lingh wuonh haih hlo faaux. Weic naaiv mbuo hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv se maaih lueic nyei jauv, zeiz nyei fai? Zeiz nyei oc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Liuz, da'hmz nyungc mbuo mienh muoz-doic aengx mangc mingh oc. Yiem naaiv mbuo buatc doqc jiex liuz benx haaix nor? Nda'maauh. Mienh muoz-doic, nda'maauh. Nda'maauh naaic za'gengh haaix nor? Benx nyungc zeiv beiv taux ciouv nyei jauv. Nda'maauh naaic za'gengh ciouv haic, mienh muoz-doic. Mbuo buatc jiex mienh ciouv mienh nyei fai? Muoqv zuqc haih ngaatc mbuo nyei fai? Gorngv deix dien waac cuqv ndau wuov haaix nor, ndau wuov gorngv zuqc deix baav hnangv haaix nor zuqc ciouv haic, haih ngaatc mienh, nyanc mienh nyei. O mienh muoz-doic, naaiv se Saadaan mienv nyei hnyouv. Nda'maauh beiv taux ciouv haic. Yie sienx gorngv mbuo maiv maaih hnyouv oix hnangv naaiv ciouv, mv baac se gorngv mbuo maiv sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo maiv maaih Singx Lingh gunv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nyei hnyouv yaac za'gengh orqv yaac ciouv haic, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv dauh janx, naaiv dauh mienh, ninh nyei maengc maaih nda'maauh nyei hnyouv za'gengh ciouv haic, maiv haih zorpc caux zuangx mienh. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei eix leiz, maiv zeiz Tin-Hungh nyei ndau wuov sai-gorx dongh Ziouv Yesu oix bun mbuo nyei hnyouv. Aengx jiex mingh mienh muoz-doic, mbuo buatc taux da'luoqc se naang oc. Mienh muoz-doic, naang, naang naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Naang se beiv taux gorngv maiv zien fai gorngv-baeqc. Se gorngv mbuo samx mangc naang nyei ndau wuov mbietc, naang naaic ninh maaih mbietc ndau wuov i norm, i maengx mbietc. I maengx mbietc bun cing gorngv maiv zien nyei jauv, maiv dingc, gorngv yietc nyungc zoux yietc nyungc, gorngv-baeqc henv haic nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh mienh yiem naaiv baamh gen cuotv seix daaih jiez gorn gorngv-baeqc jienv daaih nor, ninh hnangv nor oix gorngv-baeqc jienv mingh, maiv oix gorngv zien. Mbuo jangx zuqc dongh Aa^ndam Ewaa yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc, naang bieqc E^nden Huingx daaih hnangv nor, bun gorngv-baeqc nduov Aa^ndam Ewaa. Weic naaiv naang cingx daaih beiv taux gorngv-baeqc nyei jauv, weic zuqc ninh maaih mbietc i maengx. Ninh nduov mienh yiem gorn taux ih jaax hnoi yaac nduov mienh. Mienh muoz-doic, naaiv nyungc hnyouv, naaiv nyungc eix leiz yiem mienh nyei maengc mouz laanh mienh maaih naaiv nyungc. Weic naaiv hnangv haaix nor haih noic duqv naaiv deix jauv ndutv fai hnangv haaix nor haih bun mbuo guangc naaiv nyungc eix leiz? Maiv gunv mbuo kaux haaix nyungc za'eix yaac maiv haih cuotv liuz sienx kaux Ziouv Yesu zeiz nyei fai? Liuz mbuo aengx mingh mangc oc, mienh muoz-doic aac, mbuo mangc taux hieh juv. Mienh muoz-doic, hieh juv naaic hnangv nor, hieh juv naaic se beiv taux zoux zaqc. Maiv maaih haaix dauh hieh juv dongh ndau wuov hnyouv zingx. Ninh se bingx jienv nimc ga'naaiv zaqc, zoux zaqc. Mbuo jangx zuqc Yo^han Sou da'10 zaang 12 yiemc, dongh Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx njaaux baeqc fingx gorngv Yesu se goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Weic naaiv goux jienv mbuo mouz laanh mienh, hieh juv oix bieqc daaih hnangv nor nimc yaac ngaanc ba'gi yungh. Mienh muoz-doic, naaiv nyungc hnyouv zoux zaqc nyei hnyouv, yiem mienh nyei hnyouv, mouz laanh mienh maaih hnyouv zoux zaqc. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic, meih ni, meih hnamv daaih, meih qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx nyei fai? Se gorngv ih hnoi meih benx dongh ndau wuov hiuv duqv ganh se zuiz-mienh, hiuv duqv oix sienx kaux Yesu, hiuv duqv mbuo nyei hnyouv maaih naaiv deix jauv maiv haih tengx duqv ganh nor, mienh muoz-doic, gunv goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh aqv. Weic zuqc se gorngv mbuo maiv sienx Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc naaiv deix jauv gunv jienv mbuo, za'gengh maiv maaih njien-youh. Mbuo mangc naaiv dauh mienh nyei hmien mangc gaax ninh maaih haaix nyungc njien-youh orn-lorqc? Maiv maaih, mienh muoz-doic. Mbuo aengx mangc gaax oc, yiem naaiv hnyouv gu'nyuoz, mbuo buatc aengx maaih m'zing zeiz nyei fai? M'zing se beiv taux mbuo baamh mienh m'zing nyei hnyouv. Hnangv yiem Matv^taai Sou 6 zaang 23 yiemc gorngv taux mbuo mienh nyei hnyouv se maaih hnyouv nyei m'zing, dongh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv, aengx caux hleix, dongh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Hleix bun mbuo bieqc hnyouv yiem 1 Ti^mo^tai 4 zaang 2 yiemc gorngv, hleix se beiv taux laangh fim nyei jauv. Naaiv norm hleix, laangh fim se dongh Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo mouz laanh mienh maaih laangh fim. Laangh fim bun mbuo hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Mv baac mbuo nyei laangh fim, mbuo hiuv duqv mv baac maiv maaih qaqv haih zoux longx nyei jauv. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx, mbuo hiuv duqv haaix nyungc maiv benx zeiz nyei fai? Mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih hiuv duqv nyei gorngv haaix nyungc longx fai haaix nyungc maiv benx. Mv baac mbuo maiv haih maaih qaqv zoux longx, maiv gunv mbuo oix zoux. Hnangv Baulo gorngv, weic naaiv mienh muoz-doic aac, cingx daaih weic zuqc mbuo zuqc mienv gunv, zuqc zuiz gunv jienv, mbuo zoux cuotv daaih se kungx zoux ei baamh gen fai ei aapv eix, ei zuiz nyei jauv. Maiv gunv hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv, mv baac mbuo maiv haih maaih qaqv zoux. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo haih hiuv duqv zoux longx nyei jauv zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo aengx mangc mingh mangc gaax, yiem naaiv aengx maaih mienv fai naaiv dauh janx-maeng, mbuo heuc janx-maeng, ndau wuov zuqv, ndau wuov houc siqv oc. Ninh zoux haaix nyungc? Naaiv beiv taux mienv, ninh nzopv jienv mbuo mienh nyei hnyouv nyei m'zing. Mienh muoz-doic aac, mienv se zoux hoic mienh nyei hnyouv. Yiem 2 Ko^lin^to 4 zaang, 4 zaang 4 yiemc, yie oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yiem 2 Ko^lin^to, ndau wuov, 4 zaang 4 yiemc gorngv taux mienv zoux nyei gong se hnangv haaix. Ging-Sou gorngv ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo 2 Ko^lin^to 4 zaang 4 yiemc gorngv mengh nyei gorngv, Saadaan dongh gunv jienv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan bun mienh nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Weic naaiv ninh nzopv jienv mienh nyei hnyouv. Mbuo buatc naaiv zeiz nyei fai? Ninh nzopv jienv naaiv mbuo mienh nyei hnyouv cingx daaih bun ih jaax hnoi mbuo mienh maiv mengh baeqc Ziouv nyei kuv fienx, fai muangx Ziouv nyei kuv fienx yaac maiv sienx, haiz duqv muangx jiex nzunc nyei mv baac hnyouv ngaengc weic zuqc Saadaan gunv jienv. Mienh muoz-doic, mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx zeiz nyei fai? Hnangv ih hnoi meih muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, maiv dungx bun meih nyei hnyouv ngaengc, maiv dungx bun meih guon hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih, cingx daaih bun meih duqv haiz naaiv deix kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih bun mbuo hiuv gorngv mbuo baamh mienh nyei hnyouv se maaih naaiv deix orqv nyei jauv. Liuz naaiv deix orqv nyei jauv maiv haih tengx duqv mbuo, se gorngv mbuo ganh bangc mbuo nyei qaqv. Liuz mbuo aengx mangc mingh yiem naaiv, naaiv dauh mienh nyei ga'hlen maengx naaiv maaih haaix nor Ging-Sou oc, 11 naaiv maaih Ging-Sou. Ging-Sou se beiv taux Ziouv nyei kuv fienx. Ging-Sou se beiv taux lingh wuonh nyei nyanc hopv. Ging-Sou se beiv taux ndo wuov ziangh maengc nyei nyanc hopv. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo lungh ndiev mienh qiemx zuqc lingh wuonh nyei nyanc hopv. Meih yaac qiemx zuqc, yie yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc lingh wuonh nyei nyanc hopv. Weic naaiv yiem naaiv norm qongx gorngv taux lingh wuonh nyei nyanc hopv, se gorngv maaih haaix dauh hnyouv nqaatv, hnyouv ngorc taux Ging-Sou nyei waac, taux lingh wuonh nyei nyanc hopv nor, gunv bieqc daaih muangx yaac mangc yiem naaiv. Yie maaih maanc jiez gorn, maaih maanc zoux jienv mingh taux lingh wuonh nyei nyanc hopv nyei jauv, dongh haaix nyungc haih tengx duqv mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv, haih mengh baeqc taux kuv fienx nyei jauv, taux lingh wuonh nyei nyanc hopv nor, yie maaih maanc zoux daaih hietv jienv yiem naaiv. Se gorngv haaix dauh maiv nqemh, gunv bieqc daaih muangx yaac bieqc daaih mangc. Maaih haaix nyungc dongh gorngv daaih maiv gaengh taux, bun maaih maanc aengx gorngv jienv mingh. Liuz maaih haaix nyungc dongh longc duqv tengx duqv nor, gunv dorh mingh longc, dorh mingh longc, dorh mingh taan bun mienh muoz-doic. Weic zuqc mbuo nyei mouz deic se oix bun yietc zungv mienh muoz-doic duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz bun mouz laanh mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, yiem meih nyei ganh oix dingc hnyouv sienx fai maiv sienx. Se gorngv meih sienx, meih ziouc duqv. Se gorngv meih maiv sienx, meih ziouc ei meih dingc hnyouv liuz. Mv baac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz mbuo dingc hnyouv zoux nyei, mbuo ganh ndaam-dorng dongh mbuo ginv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou se beiv taux lingh wuonh nyei nyanc hopv. Liuz mbuo aengx beiv taux 12 wuov, mbuo mangc taux naaiv norm baeqc gopv fai norm nqox oc, se beiv taux Ziouv nyei Singx Lingh. Mienh muoz-doic aac, Yesu jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc Singx Lingh njiec daaih hnangv norm nqox nor, fai gopv nor njiec daaih yiem Ziouv Yesu nyei sin. Singx Lingh se beiv taux, fai norm nqox fai baeqc gopv naaiv beiv taux Singx Lingh. Mbuo buatc taux Singx Lingh caux Ging-Sou yiem ga'nyiec naaiv dauh mienh nyei maengc, yiem ga'nyiec naaiv dauh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv bun cing ninh maiv gaengh sienx Yesu. Weic naaiv cingx daaih maiv maaih Singx Lingh nyei qaqv, cingx daaih maiv maaih Ging-Sou nyei waac yungz ninh nyei lingh wuonh. Weic naaiv ninh nyei hnyouv lingh wuonh cingx daaih hnangv haaix nor, maiv maengh maiv hmuangx nyei, maiv maaih yietc njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv mienh muoz-doic, ninh cingx daaih maiv maaih baengh orn yiem ninh nyei ziangh maengc. Zeiz nyei fai? Mv baac mienh muoz-doic, meih hnamv daaih, se gorngv meih oix bun ninh hnyouv cing-nzengc, oix bun naaiv deix saeng-kuv, naaiv deix orqv nyei hnyouv yiem mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv cing-nzengc nor, meih hnamv daaih meih maaih haaix nyungc za'eix haih noic duqv cing-nzengc nyei fai? Yie ganh nor, yie yaac maiv maaih za'eix, mienh muoz-doic. Mv baac ei Ging-Sou njaaux mbuo nor, ninh maaih za'eix nyei, mienh muoz-doic. Mbuo baamh mienh nyei za'eix za'gengh jomc. Meih hnangv nor haih ndau wuov zorqv ceng-hlo nyei jauv cuotv yiem meih hnyouv, hnangv nor haih zorqv norm hoz, zorqv laih hlopv nyei hnyouv, lueic nyei hnyouv, ciouv nyei hnyouv, gorngv-baeqc nyei hnyouv, ndau wuov naaiv deix yietc zungv hnyouv naaiv cuotv yiem mbuo nyei maengc, maaih haaix dauh haih maaih za'eix tengx duqv nyei fai? Yie samx mangc mbuo lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix dauh yiem naaiv baamh gen maaih nzengc maaih nzoih naaiv deix hnyouv. Mv baac naaiv deix hnyouv haih goiv yienc tiuv mingh se oix zuqc hnangv naaiv norm fangx, mienh muoz-doic. Mbuo se mangc gaax naaiv norm fangx oc. Naaiv norm fangx biux mengh mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh zoux gong, naaiv dauh mienh ninh muangx Ziouv nyei kuv fienx, mangc gaax ninh nyei hnyouv jiez gorn haaix nor maaih njang ziux bieqc ninh hnyouv. Hnangv ih hnoi mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih maiv gaengh sienx Yesu liuz, meih haiz naaiv norm ndau wuov fangx nangh, haiz naaiv deix kuv fienx nor, meih nyei hnyouv dongz, meih se hnamv mangc gaax, naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, bun meih hiuv duqv zien leiz. Liuz Singx Lingh zoux gong yiem Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic. Ging-Sou se benx lingh wuonh nyei nyanc hopv, dongh tengx daic mingh nyei mienh haih nangh daaih, tengx dongh zuqc zuiz Saadaan gunv nyei mienh haih aengx fingv aengx maaih siang-ziangh maengc, mienh muoz-doic. Tengx dongh cuotv seix yietc nzunc nyei mienh haih cuotv seix da'nyeic nzunc, liuz maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc, mienh muoz-doic. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv mbuo buatc taux Singx Lingh jiez gorn zoux gong, mbuo buatc douz bieqc taux naaiv dauh mienh nyei hnyouv, ninh nyei laangh fim njang m'zing mangc duqv buatc jiez gorn njang jienv daaih. Saeng-kuv lorz deix ninh yietc zungv orqv nyei hnyouv manc-manc jiez gorn biaux cuotv yiem ninh hnyouv, zeiz nyei fai? Naaiv se benx dongh Tin-Hungh oix bun mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv naaiv, hnangv Lomaa Sou da'3 zaang 20 yiemc gorngv, Weic zuqc ei Tin-Hungh mangc maiv maaih yietc dauh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hnangv nor hiuv duqv ganh maaih zuiz hnangv. Mienh muoz-doic aac, ei Tin-Hungh mangc nor, mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, maiv gunv meih fiou gong-daqv fai ei leiz-latc zoux benx kuv mienh fai meih ndau wuov zoux kuv sic yiem baamh gen fiou taux meih nyei hnyangx-jeiv jiex seix mv baac ei Tin-Hungh mangc nor maiv maaih yietc dauh haih zoux ei leiz-latc, haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Mienh muoz-doic aac, leiz-latc yietc zungv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, meih, yie, lungh ndiev mienh, mbuo Iu-Mienh qiemx zuqc Tin-Hungh, maiv haih fiou gong-daqv liuz duqv faaux tin-dorngh, yaac maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv meih cuotv liuz kaux bangc Tin-Hungh hnangv. Hnangv Yo^han Sou 16 zaang da'8 yiemc gorngv, tengx mienh wuov dauh daaih wuov zanc, ninh oix biux mengh bun baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo ndongc haaix, mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc taux zuiz nyei jauv, taux zoux horpc nyei jauv, aengx taux siemv zuiz nyei jauv. Tengx mienh wuov dauh daaih, mienh muoz-doic, naaiv gorngv taux haaix dauh? Tengx mienh daaih wuov dauh se haaix dauh? Naaiv se Ziouv Yesu jaa-ndaangc gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx caux sienx ninh nyei mienh yiem Ziouv Yesu maaih maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Jaa-ndaangc gorngv taux Singx Lingh. Singx Lingh oix daaih nyei ziangh hoc, Singx Lingh daaih oix tengx mienh hnangv nor hiuv duqv dorngc nyei jauv. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo muangx Ziouv nyei kuv fienx, meih ziouc hiuv duqv gorngv meih nyei maengc dongh mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei haaix nyungc dorngc mv dorngc, Singx Lingh oix mbuox meih. Yie maiv haih gorngv meih dorngc fai maiv dorngc, weic zuqc yie maiv buatc meih nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh buatc meih nyei maengc. Tin-Hungh oix mbuox meih, oix longc Singx Lingh mbuox meih. Ei jienv Ging-Sou nyei waac, mangc gaax wuov dauh mienh ninh jiez gorn muangx Ging-Sou nyei waac, jiez gorn koi hnyouv bun Tin-Hungh, liuz ninh nyei hnyouv jiez gorn njang jienv daaih. Ninh hiuv duqv zuiz se zuiz. Ninh hiuv duqv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh ganh maiv haih kaux kuv sic. Weic naaiv ninh yaac hiuv duqv taux siemv zuiz nyei hnoi ninh biaux maiv ndutv Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, meih ni hiuv nyei fai hnangv naaic? Meih ni sienx nyei fai gorngv taux siemv zuiz nyei hnoi meih biaux maiv ndutv daic? Weic naaiv mienh muoz-doic aac, maiv dungx zuov taux wuov norm hnoi. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang 19 mingh taux 20 gorngv hnangv nor, siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv: Njang daaih bieqc baamh gen, mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang, yaac maiv oix mingh lorz njang, nzauh heix ninh mbuo, nzauh heix ninh zoux nyei waaic sic oix biux mengh cuotv daaih. Naaiv se Yo^han Sou da'3 zaang 16 taux 20 yiemc. Ging-Sou za'gengh gorngv mengh haic nyei bun taux mbuo lungh ndiev baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo baamh mienh dongh maaih zuiz gunv jienv naaic, mbuo maiv a'hneiv njang nyei jauv, maiv oix longx nyei sic, maiv a'hneiv zien leiz, cingx daaih maiv oix daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Mv baac mienh muoz-doic aac, weic naaiv, naaiv deix yietc zungv nyei eix leiz, naaiv deix yietc zungv nyei hnyouv oix zuqc maaih hnoi oix zuqc Tin-Hungh siemv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv kaux Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc maiv haih duqv njoux. Mienh muoz-doic, meih hnangv haaix nor haih bun meih nyei hnyouv cing-nzengc? Meih hnangv haaix nor haih tengx duqv meih nyei lingh wuonh cing-nzengc? Se gorngv meih maiv goiv hnyouv sienx Yesu, se gorngv meih maiv bun Singx Lingh bieqc daaih, se gorngv meih maiv longc Ging-Sou nyei waac nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nyei hnyouv corc hnangv nor, corc zuqc zuiz, zuqc Saadaan, zuqc huaax nyei jauv, orqv nyei sic gunv jienv. Naaiv mbuo mangc taux naaiv dauh mienh. O, hnangv haaix nor mienh muoz-doic? Naaiv se nzueic haic nyei hnyouv, naaiv se longx nyei hnyouv. Naaiv dauh mienh ih zanc ninh goiv hnyouv sienx Yesu. Ih zanc ninh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, ninh maaih hnyouv duqv nzaaux nzengc. Mienh muoz-doic, meih oix maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Meih oix maaih naaiv nyungc hnyouv dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei hnyouv nyei fai? Meih oix maaih naaiv nyungc hnyouv dongh Tin-Hungh tengx nyei fai? Yiem Gong-Zoh Sou 26 zaang 18 yiemc gorngv, Yie paaiv meih mingh bun ninh mbuo haih nangh, haih mangc duqv buatc, bun yiem hmuangx nyei mienh haih cuotv daaih yiem njang. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei kuv fienx zunh cuotv taux norm-norm dorngx nyei mienh, dongh yiem hmuangx yiem Saadaan, duqv bieqc daaih buatc Tin-Hungh fai sienx Tin-Hungh hnangv jangx yiem hmuangx bieqc daaih yiem njang, yaac yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen se gorngv meih maiv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, meih se yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Se gorngv meih yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, meih se maiv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Maaih i nyungc buoz-ndiev, maaih i nyungc buoz gunv jienv mbuo nyei maengc. Da'yietv norm buoz se Saadaan nyei buoz, mienv nyei buoz. Da'nyeic norm buoz se Tin-Hungh hnamv haic nyei buoz, dongh goux beu jienv mbuo. Mienh muoz-doic, meih oix yiem haaix dauh nyei buoz? Ninh mbuo ziouc duqv zuiz guangc liuz, yaac duqv caux weic sienx yie benx cing-nzengc nyei mienh wuov deix maaih ninh mbuo nyei buonc. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih yiem Tin-Hungh nyei buoz, meih nyei zuiz ziouc guangc nzengc, yaac duqv caux sienx nyei mienh, duqv benx cing-nzengc nyei mienh wuov deix. Haaix dauh sienx Yesu, Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc nyei, zeiz nyei fai? Mbuo mangc taux naaiv deix saeng-kuv, mangc naaiv laanh mienh nyei hnyouv mangc gaax, baeqc cing-nzengc. Saeng-kuv orqv nyei jauv yietc zungv la'hlopv nyei jauv maiv gunv dungz saeng-kuv, ndau wuov domh zinh doz nda'maauh naang yietc zungv caux mienv biaux cuotv ninh nyei hnyouv, bun cing ninh nyei hnyouv cing-nzengc, weic zuqc maaih Singx Lingh, zeiz nyei fai naaiv? Singx Lingh yiem buangv ninh hnyouv, maaih Ging-Sou nyei waac, ninh zanc-zanc longc Ging-Sou dorh ninh nyei maengc. Ninh maaih nyei hnyouv nyei m'zing, hnyouv nyei m'zing haaix nor njang, mangc duqv buatc haaix nyungc longx haaix nyungc waaic, liuz maaih nzuih baengx weic ceng Tin-Hungh. Naaiv norm nzuih baengx ih zanc maaih longx nyei waac cuotv yiem ninh nyei maengc, maaih orn hnyouv nyei waac, maaih zien leiz, maaih gorngv zien waac, maiv maaih gorngv-baeqc nyei hnyouv hnangv jiex daaih. Mv baac ih zanc ninh maaih hnyouv maaih nzuih baengx ceng Tin-Hungh, a'hneiv Tin-Hungh nyei zien leiz, liuz ninh nyei laangh fim hnangv nor, naaiv norm hleix beiv taux laangh fim, zeiz nyei fai? Ninh nyei laangh fim zoux geu nqaengc njang, yaac hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, yaac maaih qaqv haih zoux longx, weic zuqc Singx Lingh naaiv norm baeqc gopv fai norqc nqo beiv Singx Lingh gunv jienv dorh ninh haih maaih qaqv zoux. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo buatc taux naaiv ziepc nzaangc jaax se gorngv taux kuv fienx, gorngv taux duqv njoux nyei jauv, taux Yesu daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo duqv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei njang-laangc. Haaix dauh sienx Yesu, haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov laanh mienh duqv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei njang-laangc fai yiem caux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, meih oix maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Meih oix maaih naaiv norm njang-laangc nyei hnyouv fai? Fai meih caux oix maaih hnyouv hnangv loz? Hnangv loz nyei hnyouv se hnangv haaix? Hnangv naaiv, mienh muoz-doic, naaiv se loz nyei hnyouv. Mangc gaax, maiv maengh maiv hmuangx. Meih oix maaih naaiv nyungc hnyouv fai? Zuqc Saadaan gunv jienv. Fai meih oix maaih naaiv nyungc hnyouv dongh njang-laangc nyei hnyouv, maaih baengh orn? Mbuo mangc naaiv dauh laanh, naaiv laanh mienh nyei hnyouv, aengx mangc naaiv laanh mienh nyei hmien, mbuo buatc taux mangc gaax ninh maaih hnyouv, maaih hmien njang-laangc. Mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien nyei oc. Yie gorngv taux bun mbuo hnamv taux ndongc wuov Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac za'gengh zien, liuz yaac za'gengh tengx duqv mbuo. Mbuo hiuv gorngv haaix dauh dongh sienx Tin-Hungh za'gengh maaih njang-laangc. Mbuo buatc taux haaix dauh dongh gengh maaih Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, ninh bun Singx Lingh dorh ninh nyei maengc, ninh nyei maengc nor maaih njang-laangc, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, weic zuqc ninh bun Tin-Hungh dorh. Mv baac haaix dauh mienh dongh maiv goiv hnyouv sienx Yesu, ninh bun naaiv deix orqv nyei jauv, zuiz nyei jauv gunv ninh nor, ninh nyei hmien maiv maaih njang-laangc, zeiz fai? Maiv maaih njang-laangc. Mienh muoz-doic, meih oix maaih njang-laangc, meih oix maaih cing-nzengc nyei hnyouv fai? Oix zuqc kaux yaac bangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc ziouc duqv Tin-Hungh ganh korv-lienh. Liuz mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv laanh mienh ninh se cuotv seix i nzunc, weic zuqc ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen daauh nzunc. Liuz nqa'haav ninh aengx goiv hnyouv sienx Yesu, ninh ziouc cuotv seix benx da'nyeic nzunc. Mienh muoz-doic, mbuo jangx zuqc dongh Ziouv Yesu mbuox Ni^ko^nde^matv. Ni^ko^nde^matv dongh benx yietc laanh mienh dongh zoux fin-saeng, benx Faa^li^si Mienh njaaux leiz nyei fin-saeng. Mv baac ninh maiv bieqc hnyouv taux zoix yungz nyei jauv. Ninh mingh lorz Yesu, liuz Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, oix zuqc siang-zoix yungz daaih, oix zuqc cuotv seix da'nyeic nzunc. Mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Weic naaiv wuov laanh mienh fai Ni^ko^nde^matv cingx daaih mengh baeqc taux cuotv seix da'nyeic nzunc. Weic naaic ninh ziouc maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Mienh muoz-doic, naaiv se ninh nyei eix leiz, se cuotv seix da'nyeic nzunc. Meih ni, meih cuotv seix mbu'ziex nzunc? Se gorngv ih hnoi meih cuotv seix yietc nzunc, mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen, maiv gunv yiem Janx-Taiv fai yiem Janx-Zei, yiem Janx-Laauv, yiem Meiv Guoqv, cuotv seix yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm laangz, mbuo mouz laanh mienh cuotv seix maiv fih hnangv. Cuotv seix nyei dorngx yaac maiv fih hnangv. Mbuo buangh nyei baamh gen nyei jauv yaac maiv fih hnangv. Mv baac mienh muoz-doic aac, mv baac mbuo haih cuotv seix da'nyeic nzunc fih hnangv nyei se kaux bangc Ziouv Yesu cuotv seix. Yiem haaix norm deic-bung yaac haih cuotv seix fih hnangv. Juangc nduqc nyungc cuotv seix hnangv cingx daaih haih bun mbuo faaux tin-dorngh duqv. Mbuo baamh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen maiv haih tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv ih hnoi nyei kuv fienx daaih taux meih, oix bun meih cuotv seix da'nyeic nzunc, fai mbuo heuc zoix yungz daaih fai siang-zoix yungz daaih, eix leiz koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Naaiv se cuotv seix. Mienh muoz-doic, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nzunc mbuo baamh mienh se hnangv haaix nor, se hnangv naaiv nor zeiz nyei fai? Maiv duqv bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mangc naaiv laanh mienh, ninh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, mv baac ninh nyei hnyouv ngaengc, zorqv Ging-Sou guon jienv. Zeiz nyei fai? Maiv kangv muangx Ging-Sou nyei waac. Liuz Singx Lingh jiez gorn leih go ninh. Mienh muoz-doic, mangc gaax ninh nyei hnyouv gu'nyuoz maaih naaiv deix orqv sic buangv nzengc. Mienh muoz-doic, zeiz nyei fai? Mangc gaax hnangv Hipv^lu waac, Hipv^lu 9 zaang 27 yiemc gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Naaiv laanh mienh, ninh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, mv baac ninh nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv sienx. Liuz ninh hnangv nor, ninh jiex daaih ninh ceng-hlo, aengx ceng-hlo i gouv mbuo mangc naaiv mienv aengx gunv jienv ceng-hlo nyei jauv, bun ninh ndortv zuqc ceng-hlo nyei jauv i gouv. Liuz normh hoz hnangv yungh nor aengx normh hoz i gouv, aengx dungx se beiv taux la'hlopv zeiz nyei fai? Ninh nyei maengc yiem baamh gen zungv hnangv nor la'hlopv aqv, mv baac aengx gorngv maiv kangv muangx Ging-Sou nyei waac, maiv kangv sienx Yesu nor, ninh nyei maengc aengx hnangv nor aengx gauh la'hlopv i gouv. Fai haaix dauh sienx Tin-Hungh liuz mv baac maiv kangv gan Tin-Hungh aengx nzuonx mingh hnangv loz nor, naaiv se benx baamh mienh dongh sienx Yesu liuz aengx daaux nqaang nzuonx lorz baamh gen, daaux nqaang guangc Tin-Hungh nor, ninh nyei maengc ndortv zuqc hnangv naaiv kouv, mienh muoz-doic. Naaiv jiez gorn sienx Tin-Hungh zeiz nyei fai? Ninh sienx liuz Tin-Hungh ninh nyei maengc cing-nzengc. Mv baac nqa'haav ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh aengx daaux nqaang nzuonx guangc Tin-Hungh nor, mangc gaax mienh muoz-doic. Ninh nyei hnyouv, ninh nyei maengc aengx ndortv gauh kouv njiec gauh wuov. Ninh lueic i gouv, ciouv i gouv, aengx gorngv-baeqc i gouv, aengx zoux zaqc i gouv, hnyouv ziouc mapv maengh mapv hmuangx nyei, laangh fim jiez gorn maiv njang, liuz aengx maaih mienv nyei hungh, Saadaan, ndau wuov maaih weic gunv jienv ninh, gunv jienv caang zueiz jienv ninh hnyouv. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih bun haaix dauh gunv meih nyei hnyouv? Se gorngv hnangv naaiv gunv jienv mbuo nyei hnyouv nor, wuov laanh mienh za'gengh kouv haic. Weic naaiv, naaiv dauh mienh ninh sienx liuz Yesu aengx daaux nqaang nzuonx, fai ninh muangx Ziouv nyei kuv fienx, ninh maiv kangv zipv Tin-Hungh bieqc daaih yiem ninh hnyouv, ninh jiez gorn zoux zuiz i gouv, ngaengc Tin-Hungh i gouv. Mienh muoz-doic, mbuo maiv maaih ziangh hoc zoux zingh ginx gorngv taux naaiv deix jauv. Dongh buatc mienh muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx fai dongh sienx liuz Yesu aengx daaux nqaang lorz mienv fai daaux nqaang nzuonx guangc Tin-Hungh, buatc ninh mbuo nyei maengc za'gengh kouv, mienh muoz-doic. Korv-lienh haic naaiv deix mienh muoz-doic. Ih hnoi tov Ziouv tengx meih oc. Se gorngv meih benx sienx Yesu nyei mienh nor, maiv dungx aengx daaux nqaang nzuonx lorz guangc Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv meih guangc Tin-Hungh nor, meih nyei maengc hnangv naaiv dauh mienh nor, ninh guangc Ging-Sou nyei waac, guangc jiu-baang, guangc Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei maengc ziouc hnangv nor zuqc mienv gunv jienv i gouv, kouv i gouv, aqc duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix meih maaih naaiv nyungc hnyouv, oix meih za'gengh njien-youh orn-lorqc sienx wuonv nanv wuonv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mouz laanh mienh naaiv baamh gen maaih hnoi mbuo zuqc Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo, hnangv yiem Da'yietv Bide da'nyeic zaang 24 yiemc gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Gunv sienx yaac ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac sienx yaac zoux cuotv yiem meih nyei maengc. Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh maaih zuiz dongh maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo ndaam, mbuo ganh duqv ndaam dorngx maiv duqv. Za'gengh zuqc siemv zuiz nor, mbuo za'gengh biaux maiv ndutv, za'gengh maiv haih diev duqv. Mv baac Yesu tengx ndaam yiem ziepc nzaangc jaax. Dongh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh ndaam nzengc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, mienh muoz-doic. Weic naaiv ndaangc mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc Saadaan, zuqc mienv nyei hungh fai maaih ziex nyungc orqv nyei jauv gunv jienv mbuo. Mv baac dongh mbuo sienx Yesu liuz, Yesu nyei qaqv, Yesu nyei ziepc nzaangc jaax nyei hatc maaz bun mbuo maaih qaqv haih biaux duqv ndutv zuiz nyei qaqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem meih hnyouv. Mienh muoz-doic, weic naaiv maiv maaih ganh nyungc za'eix yie oix mbuox meih. Cuotv liuz Yesu nyei bu nziaamv bun meih maaih qaqv haih biaux duqv ndutv mbuo nyei zuiz, biaux duqv ndutv Saadaan. Hnangv naaiv dauh mienh mbuo mangc gaax ninh nyei hmien njang, Saadaan orqv nyei hnyouv, orqv nyei jauv biaux cuotv, ninh maaih njang-laangc nyei hnyouv, maaih longx nyei hnyouv, se weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv. Weic naaiv Singx Lingh haih tengx duqv mbuo. Maiv maaih haaix dauh tengx mbuo cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv, mienh muoz-doic aac. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Weic naaiv Giduc ganh longc Giduc nyei nziaamv tengx nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv maaih lamh hnamv, yaac bun mbuo duqv maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, ndo wuov Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo. Aengx maaih yiemc Ging-Sou oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc gorngv, ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz, mienh muoz-doic. Naaiv yiemc Ging-Sou maaih eix leiz longx haic. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih zuiz camv haic. Maiv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo cuotv liuz Tin-Hungh. Ging-Sou duqv mbuox mbuo, Ging-Sou se zien leiz dongh mbuo sienx duqv yaac tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Mienh muoz-doic aac, yiem mbuo cuotv seix daaih taux ih jaax hnoi, dauh baav nyei 30 hnyangx, 40 hnyangx, 10 hnyangx, sueih hnyangx-jeiv 60 hnyangx, 70 hnyangx. Meih hnamv daaih, meih maaih nyei zuiz maiv haaix dauh haih tengx duqv meih nzaaux nzengc. Cuotv liuz Yesu, Ging-Sou gorngv, yietc zungv zuiz, mienh muoz-doic. Mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei zuiz nzungh baav mbuo nyei doic dongh maiv haih guangc zuiz bun mbuo duqv, fai mbuo baamh mienh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv auv-jueiv, nzunc baav dongh maiv haih guangc mbuo nyei zuiz, fai mbuo ganh dongh maiv haih guangc mbuo ganh nyei zuiz duqv. Zeiz nyei fai? Mv baac Yesu haih tengx guangc nzengc yietc zungv zuiz. Maiv gunv ih hnoi meih maaih nyei zuiz benx hopv diuv, hienx auv hienx nqox, fai ndo wuov zoux maiv luonx horngc nyei jauv, fai buov in buov ndo wuov ndie, zoux haaix nyungc zuiz, zoux orqv mienh hnyouv ciouv, yietc zungv zuiz Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu nyei nziaamv yaac haih nzaaux nzengc. Yesu nyei nziaamv maaih hatc maaz nzaaux nzengc meih nyei zuiz. Meih sienx nyei fai, mienh muoz-doic? Se gorngv meih sienx ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, meih ziouc duqv nzaaux nzengc ei jienv Ging-Sou. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih haiz meih benx yietc dauh dongh maaih zuiz buangv nzengc yiem meih hnyouv, meih maiv hiuv duqv fiou gong-daqv haih gaux fai, zoux kuv sic fai, lorz ziex nyungc za'eix, mv baac haiz corc maiv gaengh duqv guangc zuiz nor, ih hnoi Ziouv nyei kuv fienx yie oix mbuox meih, Tin-Hungh hnamv meih. Ih hnoi mv zeiz caqv-bouc, ih hnoi se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se Tin-Hungh oix bun meih goiv hnyouv nzuonx. Ih hnoi se Tin-Hungh oix bun meih, oix tengx meih nzaaux nzengc meih nyei yietc zungv zuiz. Maaih nyei fai, mienh muoz-doic? Se gorngv maaih nor, meih gunv yiem hnyouv daux gaux, koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, bun Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, Yesu oix tengx meih, oix nzaaux meih nyei maengc. Yesu oix tengx meih, bun meih duqv yietc liuz nyei maengc, weic bun meih duqv zoix yungz daaih. Mienh muoz-doic, mbuo mangc taux naaiv dauh mienh. Se gorngv ih hnoi mbuo goiv hnyouv sienx Yesu liuz, sienx Yesu nyei mienh se hnangv haaix nor? Dongh naaiv se yiem 2 Bide 1 zaang 11 yiemc gorngv, hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei, hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Mienh muoz-doic, haaix dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu, Tin-Hungh laengz waac, ninh oix koi tin-dorngh nyei gaengh zipv dauh dauh mienh bieqc mingh caux Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh, maaih leiz duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Tin-Hungh nyei guoqv, Giduc nyei guoqv se yiem haaix? Se yiem guangc tin-dorngh. Mienh muoz-doic, mbuo mangc taux naaiv dauh mienh mangc gaax. Ninh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, naaiv norm fangx, i norm fangx biux mengh taux ninh nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Ninh zunh kuv fienx, ninh mingh jiu-baang, mingh zoux leiz-baaix, ninh a'hneiv zien leiz. Mangc gaax Ging-Sou yiem jienv ninh nyei dieh, dongh ninh dangx qiex nyei ziangh hoc Ging-Sou caux koi daaih bun cing eix leiz. Naaiv laanh mienh ninh hnamv Tin-Hungh, ninh longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, longc Ging-Sou yiem ninh nyei maengc. Ninh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo buatc ninh fu'jueiv buo laanh, i laanh caux ninh auv, maiv gunv ninh mbuo ninh oix zuqc dangx qiex, ninh yaac hnyouv yaac hmien yaac njien-youh orn-lorqc nyei mingh tin-dorngh, dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun sienx ninh nyei mienh. Ninh nyei auv, ninh fu'jueiv a'hneiv juangc jienv daux gaux maaih orn-lorqc weic zuqc maaih lamh hnamv, maaih lamh sienx, maaih lamh hnamv gorngv maaih hnoi ninh mbuo yaac duqv nzuonx mingh yiem tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie fih hnangv nyei, zeiz nyei fai? Meih caux yie fih hnangv nyei maaih lamh hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Meih caux yie maaih lamh hnamv dongh oix duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Meih maaih lamh hnamv nyei fai? Mbuo jangx zuqc Baulo nyei maengc, dongh ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh goiv hnyouv sienx Yesu liuz, ninh hnamv jienv hnangv naaiv, ninh duqv gorngv, naaiv i diuh baeng jienv yie, yie haiz oix mingh caux Giduc yiem, gauh longx naaiv maiv maaih aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv. Mbuo maaih hnyouv oix mbenc ziangx weic mingh caux Tin-Hungh yiem, zeiz nyei fai? Mv baac mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo nyei hnyouv se mbenc ziangx weic tin-dorngh. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih mbenc ziangx fai? Fai meih nyei hnyouv kungx hnamv taux naaiv baamh gen hnangv? Zeiz nyei, nzunc baav mbuo oix zuqc lorz nyanc lorz hopv yiem naaiv baamh gen, oix zuqc zoux gong, mv baac mv dungx la'kuqv taux tin-dorngh nyei guoqv. Maiv dungx la'kuqv mbenc mbuo nyei hnyouv weic mingh yiem gauh kuh yiem jiex nyei dorngx se tin-dorngh, hnangv Baulo gorngv nor, mienh muoz-doic. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ih hnyangx nyei siang-hnyangx, oix bun mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv weic Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, fai weic mbuo yiem naaiv baamh gen leih baamh gen nyei ziangh hoc hnangv naaiv dauh Janx. Ninh mbenc ziangx ninh hnyouv. Taux ninh jiex seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh koi tin-dorngh nyei gaengh, Yesu souv jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung zipv ninh nzuonx tin-dorngh. Naaiv norm fangx biux mengh dongh mbuo jangx taux Stephen weic ninh sienx Tin-Hungh daic nyei ziangh hoc, ninh buatc Tin-Hungh nyei tin-dorngh nyei gaengh nqoi liuz, Yesu souv jienv zuov ninh nzuonx biauv. mienh muoz-doic, naaiv benx longx nzueic haic nyei fangx, yaac benx dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx, zeiz nyei fai? Se gorngv meih maaih lamh hnamv yiem naaiv deix fangx, maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei guoqv, hnangv naaic ih jaax hnoi mbuo maaih nyei maengc, mbuo nyei hnyouv oix zuqc goux longx. Mbuo oix zuqc bun mbuo hiuv duqv dingc taux mbuo duqv njoux nyei jauv. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor siang-zoix yungz daaih. Oix zuqc kaux Tin-Hungh siang-zoix yungz daaih. Hnangv da'nyeic Bide gorngv taux mbuo Tin-Hungh mbenc ziangx Tin-Hungh nyei guoqv weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Mienh muoz-doic aac, hnangv Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'4 yiemc gorngv, ninh oix sortv mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen dongh sienx Yesu nyei mienh. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh, Janx, Janx-Zei, Janx-Kaeqv, Janx-Yangh Yinh fai Janx-Jieqv, haaix fingx mienh, haaix norm guoqv nyei mienh, dongh sienx Yesu nyei mienh nor, naaiv se benx Tin-Hungh laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih sienx Yesu, naaiv deix Tin-Hungh laengz nyei waac ziouc zoux ziangx zuov jienv weic meih. Yesu laengz, Tin-Hungh laengz oix sortv meih nyei wuom-mueic, meih nyei diemv-diemv wuom-mueic yiem naaiv baamh gen. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen za'gengh kouv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc zoux Saadaan gunv jienv, zuqc orqv, zuqc zuiz nduov, bun mbuo baamh mienh za'gengh maaih hnyouv maiv haih zoux eix Tin-Hungh, zuqc buangh kouv buangh naanc, ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, buangh baengc ziex nyungc, daic nyei jauv hoic mbuo. Mv baac Tin-Hungh laengz waac bun mbuo maaih lamh hnamv. Tin-Hungh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei wuom-mueic, liuz mbuo maiv zuqc daic. Naaiv se Ging njaaux, Tin-Hungh njaaux nyei waac. Se gorngv mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen liuz mbuo zoix yungz daaih fai cuotv seix da'nyeic nzunc nor, hnangv Ging-Sou gorngv mbuo maiv zuqc daic da'nyeic nzunc. Mv baac se gorngv mbuo maiv cuotv seix da'nyeic nzunc, maiv goiv hnyouv sienx Yesu fai ziangh zoix yungz daaih nor, meih taux meih daic nyei ziangh hoc, hitv dangh mbuo aengx oix mangc nyei norm fangx, meih oix zuqc daic da'nyeic nzunc. Naaiv dauh mienh ninh sienx Yesu, ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen yietc nzunc, ninh aengx cuotv seix fai zoix yungz zipv Yesu bieqc daaih yiem ninh hnyouv cuotv seix benx da'nyeic nzunc. Weic naaiv ninh maiv zuqc daic hnangv Tin-Hungh laengz. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'4 yiemc, Tin-Hungh laengz ninh maiv zuqc daic, mienh muoz-doic. Weic naaiv, naaiv se benx Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh maiv daan laengz weic yie, naaiv se laengz weic mbuo lungh ndiev dauh dauh mienh. Mienh muoz-doic, mangc gaax, cuotv seix yietc da'nyeic nzunc, cuotv seix i nzunc, daic yietc nzunc. Naaiv laanh mienh ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, liuz ninh aengx goiv hnyouv zoix yungz daaih zipv Yesu bieqc daaih yiem ninh hnyouv. Ninh maiv zuqc daic. Taux ninh daic nyei ziangh hoc, daic naaiv baamh gen sin zaangc hnangv, mv baac maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Ninh duqv faaux tin-dorngh. Naaiv se Tin-Hungh mbenc daaih weic dauh dauh mienh dongh sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic, meih mangc liuz naaiv norm fangx, meih oix faaux tin-dorngh nyei fai? Se gorngv meih oix faaux tin-dorngh, meih zuqc cuotv seix i nzunc oc. Mbuo cuotv seix yietc nzunc hnangv nor maiv gaux, maiv haih duqv faaux tin-dorngh. Yesu mbuox Ni^ko^nde^matv, oix zuqc cuotv seix fai zoix yungz. Naaic se cuotv seix da'nyeic nzunc. Hnangv naaic, Tin-Hungh laengz waac mbuo maiv zuqc daic da'nyeic nzunc. Maiv gunv mbuo leih naaiv baamh gen, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Maiv gunv mbuo leih naaiv baamh gen, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnangv naaiv dauh Janx, mienh muoz-doic, mbuo buatc taux ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ninh kaux Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac. Ninh cuotv seix yiem naaiv baamh gen liuz, ninh aengx zoix yungz daaih, aengx zipv Yesu bieqc daaih yiem ninh hnyouv. Liuz ninh daic yiem naaiv baamh gen nyei sin zaangc hnangv, mv baac ninh maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc, ninh duqv faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic, ninh duqv faaux tin-dorngh yiem gu'nguaaic tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem, hnangv Tin-Hungh laengz nyei waac, zeiz nyei fai? Ninh duqv faaux tin-dorngh yiem caux Tin-Hungh hnangv naaiv, dongh Ziouv laengz nyei waac. Ih hnoi se gorngv meih goiv hnyouv sienx Yesu nor, meih yaac fih hnangv nyei duqv faaux tin-dorngh hnangv Ziouv laengz nyei waac, hnangv naaiv dauh Janx, hnangv naaiv dauh mienh nor, dongh ninh goiv hnyouv sienx Yesu. Mienh muoz-doic, mv baac yie oix bun mbuo mangc yietc norm fangx. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, Mbuo hiuv Ziouv nyei Tin-Hungh nyei jauv liuz mv baac mbuo hnyouv ngaengc, maiv kangv sienx nor se hnangv naaiv norm fangx, mienh muoz-doic. Maiv sienx Yesu nyei mienh oix zuqc buangh nyei se hnangv haaix? Bun mbuo lomh nzoih mangc gaax. Da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang da'cietv yiemc gorngv, mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Yie aengx doqc nzunc oc. Mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Mienh muoz-doic aac, meih nyei maengc yiem naaiv baamh gen meih lorz haaix nyungc? Meih nanv jienv Ziouv jienv nyei, meih nyei mbaeqc se haaix nyungc? Dauh baav mienh hnamv taux zinh nyaanh camv jiex ndaangc, guangc ziangh hoc, fai dauh baav mienh hnamv taux cong-mengh, mengh dauh, mengh hoc, zinh zoih, baamh gen nyei ga'naaiv. Ging-Sou gorngv mengh nyei taux mbuo jiex seix yiem da'yietv Ti^mo^tai da'luoqc zaang da'cietv yiemc. Mbuo bieqc baamh gen maiv dorh haaix nyungc. Mbuo cuotv baamh gen nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei maiv dorh haaix nyungc mingh. Mbuo mangc naaiv dauh mienh, ninh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic, mangc gaax naaiv norm fangx biux mengh ninh nyei maengc. Ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc, cangx hleix njien-youh oix lorqc, nziaauc sieqv nziaauc dorn, mingh zoux pa'li pa'laaix, a'hneiv ei ninh nyei hnyouv zoux. Oix zoux haaix nyungc ninh zoux, maiv gunv, maiv lorz Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh. Mangc gaax, maiv ei laangh fim longx fai maiv longx nyei jauv zoux. Haaix nyungc maiv longx maiv horpc zuqc zoux, ninh laangh fim mbuox ninh hiuv duqv longx nyei, hiuv duqv waaic nyei, mv baac ninh ginv hnangv nor zoux waaic, maiv zoux ei laangh fim njaaux nyei jauv. Ninh buov in, in mbiaatc guangc jienv naaiv, taux ninh daic zungv zuqc guangc jienv in mbiaatc. Mangc gaax naaiv diuh, diuh ndo wuov gorngc yiem jienv naaiv ga'hlen ninh dieh. Taux ninh daic nyei ziangh hoc hnangv nor, mienv nyei hungh, Saadaan, daaih ken ninh, dorh ninh lingh wuonh mingh haaix? Mingh yiem deic nyuoqc. Mienh muoz-doic, naaiv se dongh cuotv seix yietc nzunc nyei mienh, muangx Ziouv nyei kuv fienx mv baac hnyouv ngaengc, liuz ninh oix zuqc daic i nzunc. Da'yietv daic naaiv leih naaiv baamh gen, da'nyeic aengx zuqc daic ndortv deic nyuoqc, yietc liuz yiem deic nyuoqc zuqc douz buov. Naaiv se benx da'nyeic nyungc nor nzunc daic. Weic zuqc ninh cuotv seix yietc nzunc hnangv, ninh oix zuqc daic i nzunc, mienh muoz-doic. Naaiv norm fangx benx jangx-hoc donv mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv ih hnoi mienh muoz-doic cuotv seix yiem naaiv baamh gen liuz, maiv gaengh sienx Yesu, maiv gaengh zoix yungz daaih, maiv gaengh cuotv seix i nzunc nor, taux mbuo jiex seix naaiv baamh gen mbuo oix zuqc daic i nzunc, mienh muoz-doic. Daic naaiv baamh gen liuz oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih oix cuotv seix ba'ziex nzunc yiem meih nyei maengc? Cuotv seix yietc nzunc oix zuqc daic i nzunc. Hnangv cuotv seix i nzunc, mbuo daic nduqc nzunc hnangv, mienh muoz-doic. Naaiv dauh mienh ninh cuotv seix yietc nzunc, ninh oix zuqc daic i nzunc yiem ninh nyei maengc. Mienh muoz-doic, weic naaiv ninh za'gengh nzauh haic, maiv lamh hnamv. Hnangv Hipv^lu Sou da'10 zaang 31 yiemc gorngv hnangv naaic, zuqc ndortv yiem ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei buoz-ndiev nor, se gamh nziex haic nyei sic. Mienh muoz-doic, maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Taux mbuo jiex seix naaiv baamh gen maaih hnoi mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv nyei buoz-ndiev. A'jang yie jiex daaih yie gorngv taux mbuo yiem naaiv baamh gen maaih i norm buoz dongh gunv jienv mbuo. Da'yietv norm buoz se Saadaan, mienv nyei hungh, gunv jienv hoic mbuo, dorh mbuo ndortv deic nyuoqc. Da'nyeic norm buoz se Tin-Hungh nyei buoz, dongh hnamv mbuo, tengx mbuo, njoux mbuo, bouh jienv mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv norm buoz se benx Tin-Hungh nyei buoz. Weic naaiv, se gorngv mbuo yiem Ziouv nyei hnamv, duqv zoix yungz sienx Tin-Hungh, taux Ziouv siemv zuiz nyei hnoi, mbuo maiv zuqc gamh nziex naaiv deix jauv, zeiz nyei fai? Hipv^lu Sou da'2 zaang da'3 yiemc gorngv, wuov nyungc, se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh hlo haic nyei za'eix njoux mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv, maiv zuqc dingc zuiz? Mienh muoz-doic, Tin-Hungh mv zeiz hnyouv jieqv. Tin-Hungh mv zeiz mv maaih gorn-baengx. Tin-Hungh kuinx mbuo bun Ziouv Yesu njiec daaih yiem 2000 hnyangx taux ih jaax hnoi. Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo Iu-Mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo baamh mienh daaih 2000 hnyangx. Taux ih hnoi, Tin-Hungh ziouc kuinx mbuo. Tin-Hungh ziouc bun qangx mbuo goiv hnyouv, mienh muoz-doic aac. Mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu daaih, Yesu daaih nyei hnoi se haaix zanc. Mv baac Yesu daaih nyei wuov zanc wuov hnoi nor, ziangh hoc ziangx mi'aqv, maiv maaih qangx goiv hnyouv aqv. Mv baac ih hnoi Tin-Hungh maiv gaengh daaih. Ih hnyangx bieqc siang-hnyangx, mienh muoz-doic, maiv dungx bun ih hnyangx aengx jiex mingh liuz mbuo maiv hiuv duqv Yesu fai mbuo aengx caux longc maengc hnangv loz. Oix bieqc siang-hnyangx naaiv hnyangx bun benx zoix yungz daaih nyei hnyangx, benx dongh siang-hnyangx, siang-ziangh maengc, siang-zoix yungz daaih, mienh muoz-doic aac. Oix bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc eix leiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haaix dauh haih biaux duqv ndutv zuqc dingc zuiz nyei jauv. Mv baac se gorngv ih hnoi meih sienx Yesu, meih goiv hnyouv sienx Yesu nor, meih maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Meih zuqc biaux duqv ndutv Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz. Se gorngv meih cuotv seix yiem naaiv baamh gen maiv kangv sienx Yesu, cuotv seix yietc nzunc meih zuqc daic i nzunc. Maiv dungx la'kuqv oc, mienh muoz-doic. Meih se hnamv mangc gaax, ih hnoi meih cuotv seix mbu'ziex nzunc mi'aqv. Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu, duqv haiz naaiv deix kuv fienx nor, gunv goiv hnyouv sienx Yesu, meih maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv meih caux hnyouv ngaengc, cuotv seix nduqc nzunc hnangv, muangx ninh Ziouv nyei kuv fienx, maiv kangv sienx, meih mangc gaax naaiv norm fangx, meih oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, oix zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz. Naaiv se yiem meih ginv. Naaiv se yiem meih ganh dingc hnyouv. Liuz mbuo dingc hnyouv nyei jauv se ih hnoi dingc hnyouv ziouc duqv yietc liuz, mienh muoz-doic aac. Meih dingc hnyouv oix hnangv haaix nor? Oix sienx Tin-Hungh nyei fai, mienh muoz-doic? Mv baac se gorngv mbuo maiv kangv nyiemc, maiv kangv sienx Tin-Hungh, maiv jorm maiv namx nyei hnyouv, fai maiv ngaengc, maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac, se gorngv ih hnoi mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mv baac corc maiv jorm maiv namx, Ging-Sou da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang da'10 yiemc, 13 yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih qaqv siex duqv cuotv. Siex duqv cuotv ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Naaiv se Ziouv nyei hnamv. Mbuo yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh za'gengh hnamv bun qangx yaac lorz za'eix tengx mbuo, njoux mbuo. Mv baac yiem mbuo ganh hnyouv ngaengc fai maiv ngaengc. Naaiv norm fangx beiv taux mbuo Giduc mienh, dongh maiv jorm maiv namx, mienh muoz-doic mbuo mangc gaax ninh nyei hnyouv. Ninh sienx Yesu, maaih Yesu, maaih Ging-Sou nyei waac, maaih m'zing maaih, mv baac Ging-Sou maiv kangv doqc. Maaih Ging-Sou mv baac zorqv Ging-Sou daaih buonc jienv. Maiv doqc Ging-Sou, yietc hnoi maiv doqc jiex Ging-Sou, yietc hnyangx jiex hnyangx maiv doqc Ging-Sou, mienh muoz-doic. Mbuo se zaah mangc gaax ih hnyangx mbuo bieqc siang-hnyangx, ih hnoi se daauh hnoi siang-hnyangx. Meih zaah mangc gaax jiex daaih nyei yietc hnyangx, 2021 wuov hnyangx meih doqc Ging-Sou ndongc haaix camv? Meih longc Ging-Sou nyei waac ndongc haaix camv? Se gorngv maiv jorm maiv namx nor, oix zuqc faix fim, mienh muoz-doic. Ging-Sou oix zuqc doqc, mbuo mangc gaax nyei hnyouv nzuih yaac mv oix ceng Tin-Hungh. Maiv kangv m'zing nyei hnyouv yaac mangc naaiv nangc zienh. Naaiv se maiv jorm maiv namx. Laangh fim yaac maiv hiuv duqv longx ciouv. Hiuv duqv longx nyei mv baac maiv qaqv haih zoux ei, kungx ei zuangx mienh, ei baamh gen nyei mienh. Lueic maiv doqc Ging-Sou, lueic maiv zoux leiz-baaix, lueic maiv baaux nzung ceng Tin-Hungh, maiv gapv zunv zoux leiz-baaix, guangc sienx fim nyei jauv. Mienh muoz-doic, mangc gaax naaiv deix saeng-kuv orqv nyei jauv manc-manc jiez gorn hungx jienv oix bieqc daaih. Naaiv dauh mienh nyei hnyouv zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh maiv maaih hnyouv, maiv hnamv Tin-Hungh hnamv daauh dangh nor, ninh guangc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh gorngv laengz waac, se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx yietc nyungc bun mbuo hiuv duqv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo guangc Tin-Hungh nor, za'gengh gamh nziex haic. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'4 yiemc gorngv, mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih maiv jorm maiv namx, Tin-Hungh oix gorngv meih. Tin-Hungh oix gorngv meih, weic zuqc meih maiv jorm maiv namx, meih maiv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv hnangv naaiv, mbuo bieqc siang-hnyangx, tov Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz-doic oc, bun mbuo jiez gorn souv jiez sin daaih, aengx njang daaih, nyie daaih, tov Singx Lingh nqamv meih nyei hnyouv, nqamv meih nyei lingh wuonh fingx daaih, bun meih nyei ndau wuov hnyouv, bun meih nyei maengc nzang daaih. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx maiv jorm maiv nangx, weic zuqc naaiv se maiv lauh, orqv nyei sic aengx bieqc daaih. Mienh muoz-doic maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, ih hnoi benx goiv hnyouv nyei hnoi, ih hnoi benx siang-hnyangx dongh meih oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh hnangv naaiv nor, njang cing-nzengc nyei hnyouv nor, meih maiv jorm maiv namx nyei nor, mienh muoz-doic aac, naaiv se gamh nziex haic nyei. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx, mienh muoz-doic aac. Se gorngv meih maiv jorm maiv namx nyei nor, za'gengh nzauh haic taux Yesu daaih nyei hnoi. Yesu daaih nyei hnoi za'gengh ndau wuov biaux maiv ndutv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, yie oix maaih deix waac-naaic taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maaih haaix dauh oix maaih hnyouv cing-nzengc nyei fai? Maaih haaix dauh oix maaih hnyouv hnangv naaiv dauh mienh, dongh cing-nzengc nyei hnyouv? Maaih nyei fai? Maaih haaix dauh dongh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh? Maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, bun mbuo jangx jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Yesu nyei Dorn nyei nziaamv, Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, ninh nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih haiz qiemx zuqc Ziouv Yesu nzaaux nzengc meih nyei zuiz nor, meih gunv yiem hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei waac. Meih gunv yiem hnyouv maiv la'kuqv hnangv Ging-Sou njaaux mbuo oc, gorngv, se gorngv meih maaih hnyouv oix hnangv naaiv cing-nzengc, Tin-Hungh oix tengx meih, bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih koi mbuo nyei hnyouv. Se gorngv ih hnoi benx dongh meih maiv gaengh sienx Tin-Hungh liuz meih haiz naaiv deix kuv fienx nor, yie oix longc ziangh hoc daux gaux weic meih. Liuz, se gorngv haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh nor, meih gunv daux gaux goiv hnyouv nzuonx, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx meih bieqc daaih meih nyei hnyouv, aengx tengx meih fingx jiez daaih, nyie daaih, bun meih nzang daaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi Ziouv Yesu nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu nyei nziaamv, oix nzaaux nzengc meih nyei yietc zungv zuiz. Mienh muoz-doic, meih oix nyei fai? Se gorngv meih oix nor, meih gunv daux gaux ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac sienx kaux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh maaih nyei fai dongh oix sienx Tin-Hungh, muangx liuz naaiv deix kuv fienx liuz haiz oix sienx Yesu nor, meih gunv yiem hnyouv daux gaux. Yie oix dorh meih caux jienv yie daux gaux oc. Daux gaux ei jienv yie mingh yietc duqv nyei. Mv baac haaix dauh dongh sienx liuz Tin-Hungh, mv baac mbuo leih go Tin-Hungh haiz ndau wuov maiv jorm maiv namx, maiv nangc oix zoux leiz-baaix doqc Ging-Sou leih go Tin-Hungh nor, meih ganh yiem hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv Ging-Sou kaux bangc Yesu nyei nziaamv aengx nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz weic ndau wuov mbuo cing-nzengc daaih liuz mbenc ziangx mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem. Mienh muoz-doic, haaix dauh oix sienx Yesu nor, gunv caux yie nqimh m'zing liuz caux yie daux gaux, bun mbuo lomh nzoih nqimh m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, yie hiuv duqv yie se zuiz-mienh, maaih zuiz buangv nzengc, maiv hiuv duqv haih tengx duqv ganh, maiv haih fiou gong-daqv, maiv haih zoux kuv sic weic tengx yie ganh duqv cing-nzengc daaih. Laengz zingh Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie nyei zuiz. Ziouv aac, ih hnoi yie nyiemc yie nyei zuiz, maiv gunv jiex daaih nyei yietc zungv zuiz, dongh yie hiuv duqv liuz zoux nyei zuiz, dongh yie maiv hiuv nyei zuiz, bun Ziouv Yesu tengx nzaaux nzengc. Kaux bangc Yesu nyei nziaamv, ei jienv Ging-Sou nyei waac sienx. Yesu nyei nziaamv oix tengx yie nzaaux nzengc yietc zungv zuiz. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie koi yie nyei hnyouv zipv Yesu bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, tengx yie nzaaux yie nyei zuiz, bun yie benx cing-nzengc daaih. Ziouv aac, Laengz zingh meih. Ih hnoi yie oix koi yie nyei hnyouv zipv meih bieqc daaih weic siang-zoix yungz daaih, cuotv seix da'nyeic nzunc taux maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, haih ei jienv Singx Lingh dorh yie taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Tov Ziouv fiev yie nyei mbuox yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei sou ziangh maengc daan, taux yie jiex seix liuz duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh oc. Laengz zingh meih. Hnangv naaiv fungx yie nyei maengc bun meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux, sienx kaux Ziouv nyei waac, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih hnangv naaiv daux gaux, fai se gorngv meih gengh goiv hnyouv sienx Yesu nor, meih daux gaux liuz, Tin-Hungh nyiemc meih benx ninh nyei naamh nyouz, meih benx ninh fu'jueiv, meih nyei zuiz Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Liuz haaix dauh dongh maiv gaengh sienx, yaac maiv gaengh bieqc hnyouv, oix mangc gauh muonc deix, oix hoqc hiuv aengx gauh camv deix naaiv, gunv koi hnyouv bieqc daaih hoqc hiuv oc. Liuz ndau wuov gunv, ndau wuov a'hneiv bieqc daaih yiem naaiv lingh wuonh nyei nyanc hopv nyei ndau wuov qongx, oix hoqc hiuv, yie manc-manc oix manc-manc zoux Ziouv nyei kuv fienx, njaaux Ging-Sou fai ndau wuov taan taux kuv fienx nyei jauv yiem naaiv camv jienv mingh. Se gorngv benx Ziouv nyei za'eix nor, oix tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv taux ziangh maengc nyei jauv, yaac fih hnangv nyei tengx ndau wuov mienh muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh daaih ni, maiv gaengh hiuv duqv dingc, oix ndau wuov hiuv dingc, oix maaih sienx fim wuonv yiem Ging-Sou nyei waac nor, maiv nqemh nor gunv bieqc daaih muangx yiem naaiv ndau wuov lingh wuonh nyei nyanc hopv nyei naaiv qongx oc, bun mbuo maaih qangx duqv laanh ceix laanh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn bieqc naaiv siang-hnyangx bun mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn ndau wuov taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, bun mbuo maiv la'kuqv yaac daux gaux weic laanh, bun mbuo nyei maengc maaih baengh orn. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi maaih qangx yie aengx oix zoux naaiv fangx nangh daaih tengx mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor aengx manc-manc aengx fungx njiec naaiv bun mbuo yietc zungv duqv muangx yaac laanh tengx laanh oc. Baengh orn, shalom, ih hnoi mbuo naaiv oc. Baengh orn oc, shalom, dinh hnoi aengx buangh jiex. Tin-Hungh ceix fuqv oc.